zipatala zambiri zimene zili ku midzi akuti sikumakhala madololo kapena kuti madokotala amakhala ochepa. Kodi vuto nkukhala chani? Mpulogalamu ya lero ya Tchutchutchu ndakutengerani ku chipatala cha mission cha Embangweni ku Mzimba kumene kutatsatira Dr. Kondwani Zyambo. Iwo watu ndi dotolo koma no anapanga chiganizo choti akagwira ntchito ku chipatala chimene chili ku mudzi. Dzina langa ndine Samukalira mukhale pomwe. Dr. Zyambo takulandirani programu ya lero. Zikomo kwambiri. Embangweni Mission Hospital kumudzi tuku Indi koma mukhala kumudzi zikuteka ndithu. palibe vuto lililonse ndithu. Hayi mavuto lakhapo pomwe ukuyenda. Mute. Mutonera. How many kilometers kuchokera pa M1 kuzafika kunoko ku chipatala chinocho? Kuchokera pa M1 makamaka gender is 32 kilometers kuzafika pa chipatala. Kuonera mkatikati mwango nyeniyeni tsopano. Kuno ndiye kuchimakeko. Maina kumayambira chifukwa anthu amasokoneza pali Embangweni, Ekwendeni, Eutini, amango zimafuna munthu wozolowera. Oh yeah. Ndimafuna ndidziwe kuna kuti inu ndi doctor. Yes. Mwaphunzira kuti? Maphunziro anga au dokotala naphunzira ku University of Malawi College of Medicine. Yeah. So 6 years bwino. The doctor. Maliza 6 years ichakena kondo panga so internship imene mapanga 18 months which is almost 8 years. Indeed. Udokotala wanu ndi wachani? Ndi wafa akuti kuno mmati ena makhala omwe ngati surgical chani zimakhala bwanji? Ineyo ndine general practitioner. Ndimatha kupanga aka to some level. Ukafuna kuti sokono iweyo upange mbali ina yake umapita ku school kumene umakakhalako at least 4 years. Masters yaife madokotala nthawi zambiri imakhala 4 years kupita sokolo. Kuonjezera kale pa zaka zambiri kalezi? Yehe. Mwina ukafuna kupanga public health ndi imene imakhadi zaka zochepa ndi ma masters ena ndi enawo amene so mwina anthu ena amatha kupanga komabe amene timachula kuti ma clinical specialties zaka at least 4 years kuti ukatenge masters yako. Ndoti pa zaka 8 zimene wakhala nazo zija uyenera kuti upitenso usanzike ku nyumba kuti ndikupitanso ku school ndikapanga masters zaka 4 kumapita ku sokoloko. Zina zimafika paka 7 kutengera ndi clinical specialty imene wafuna kuti upange. Yeah. Tsono mwamaliza sukulu yanu mwatenga degree yanu ngati doctor. Yeah. Munagwirapo ntchito mboma? Mboma nkhozanena kuti ndinagwiramo ntchito. Chifukwa tikamaliza school ku College of Medicine ndi it's a requirement that you have to do internship. Umaina kupanga kugwira ntchito pansi pa akuluakulu amene anamaliza kale. Ndipo malo amene anakhazikitsidwa Malawi muno kuti tikoza kupanga zimenezo ndiwo werengeka. Ndiye ineyo ndinayamba kupanga internship yo ku Queen Elizabeth Central Hospital 2015 kuzafika 2017 18 months. So nthawi imeneyo almost 2 years ndinali ku Queen Elizabeth Central Hospital ku Blantyre. Kutaone rumene. Yeah. So I would say kuti nthawi imeneyo ndimene ndingagwira ntchito mboma. Koma nditamaliza amene popo sina kwileso ntchito. Mutangomaliza internship simunapireso mbomaso kupita ku chipatala pomwe. Mkubwera kuno kumudzi. Yeah. Tinaita ndo ma interview koma sinapiteko. Simnapite. Aye. Now why coming here kumudzi ngati kuno? Fa kunoko ndi kumudzi. Chipatala chino chili kumudzi. Nthawi zambiri zipatala za cham kapena kuti za mission zimakhala kwambiri kumidzi. Oh yeah. Ndeno ino munapeza kuti mabwera kuno kumagwira kuno. Why here? Dates back to mene ndinakulira. Munthu ine ndina taya bambo anga ndili chaka chomaliza ku college. Chaka chimene chimakhaso chovuta kwambiri makamaka kunkhani ya maphunziro athu chifukwa zinthu zambiri zimakhala ngati kuti zikubwera nthawi imodzi azipezana kuyembekeza zinthu zambiri.
ndinataya bambo anga. Kutaya kwa bambo anga kunakhuzananso ndi kupezeka kwa munthu kumudzi kumene chipatala chili kutali, komanso ulibe munthu woti angakuthandize upezeke kuti iweyo wachititsidwa. Komanso ndikukulanso mlongo wanga anapezeka kuti anamwaliranso chifukwa chakuti anapsa ndi madzi amoto. Makolo anga anayenda mtunda 30 kilometers. Atakafika kuchipatalako zikumveka kuti adokotalaso anakana kuzuka. Manga santhawi imene amamwaliranso zinapezekanso kuti kuchipatala imene anapitako adokotala anakananso kuzuka. And to some extent I felt like some of us had to make a decision kuti yayi tikasinthe zinthu ziwiri zitatu zimene zingapezeke kuti zikumavuta kumamizi kumene anthu ambiri safunako. Anthu timatilipo okwanira koma anthu ena samafuna kuti apiteko. Komanso ndili ku school komweko chachitatu nchakuti ndinapezeka kuti ndinathandizika ndi anthu ena ake kuchokera ku America amene anali pa ubale, amene ndinali pa ubale ndi CCBC North of Livingstonia amene ankafuna madokotala kuti abwere mzipatala zawo. Nditaona ndinavomereza kuti ayi ndi zimene ndinazo kale zifuka zija kuphatikiza limodzi ndinaona kuti nchoyenera kuti nditero. Mwina tisadaloweso kwambiri za udotolo ndimafuna mutifotokozere kunena kuti chipatala chinocho chifukwa chili kumudzi. Tipachindika mbiri ka chipatala pang'ono kuti chipatala chidamba bwanji. Chipatalachi sindingangofikira kunena chipatalachi koma ndipereke kaye maybe the missionary history ya utumiki Malawi muno. Ife monga CCBC North Livingstonia chipatala chimene chili anda zikutengera kufikaso kwa ma missionaries makamaka David Livingstone amene anamwalira ma 1850 something. Atatero chaku Zambia atamwalira chonchi muma 1875 ena achina Dr. Robert Rose amene ali dokotala anabwera kusatira utumiki umene ankachita m'bale wawo. Vanafikira ku Cape Macrae 1875 moti kumene kujaso kuli malo asino dumene kuchako. Ndithu kulika chipatalaso pano pandunena pano. Anakhala kuchako pang'ono anapezeka kuti anasuntha kubwera ku Bandawe. Ndipo Bandawe ija chimatanthauza the Bandaway chifukwa akamayenda pamadzi paja njira imene yake imene akaitenga imapita kumalo ena kumene kunali achina banda ambiri nde that was the Bandaway. Atakhala kumene kuja pang'ono anasuntha kubwera ku Njuyu 1882 kuchita kupanga station. 1894 ku Livingstonia yaso station kumayamba koma ku Livingstonia kuja kundule kuna abwera Dr. Rose. Ali kunjuyu kuja anthu anali mozi ndi angoni ndi along the Casito River ndi amapezeka kuti nthawi ina yake ma 1890s anayamba kuchoka malo aja ndi mabwera chako south kuno ndi amachoka pang'ono koma ambiri amachokanso ndi kusatira misinji. Ndi ifeyo monga pano pa Loudon Mission Station tinachokera limodzi ndi mfumu tiye msukusuku oyambirira kubwera pano ndi inafika kumalo ano pa 1902 chifukwa chipatala chinali set mu 1902. Koma amene missionary amene anabwera ndi tiye msukusuku 1 anali Dr. Donald Fraser amene anakwatira medical doctor, mkazi wake anali medical doctor Dr. Agnes Fraser. So Dr. Agnes Fraser ndamene Dr. Agnes Fraser ndamene analandira mphaso kuchokera kwa Mrs. Dr. Lauda amene analiso dokotala wa David Livingstone. 1,000 pounds in 1900 ndinali ndalama zambiri ndipo zonsezo zikanati zigwiritsidwe ntchito kupanga seti chipatala chinali chipatala chachikulu kwambiri mu Africa koma anazigawagawa kupangira seti zinthu ziwiri zitatu koma kunoko chipatala chinayamba 1902. Ndafusa dala funso lokhudza mbiri ya chipatalayi chifukwa chakuti ndifuna ndipereke chithunzithunzi kwa amene akutitsatira pano kuti chipatala chino chili kumudzi fa kuno sikutawo nanga kuno kuli masitolo akuluakulu ngati mmapita kunzuzu kapena kumzimba yetu ndimafuna ndidziwe kuna kuti chipatala chimathandiza anthu ochuluka bwanji. Chipatala chimathandiza anthu ochuluka around 100,000
catchment area yathu yonse chipathandiza anthu 100,000 komanso muziwe ichi kuti tilinso ndi ma health centers amene ali under ifeyo amene amatitumiziranso ma patient komanso ifenso timatha kuwathandiza ndi mankhwala kuwapasa mankhwala ndi zina the closest ili pa 15 kilometers, the furthest is 72 kilometers from us and ili mboma la Kasungu chili under Embangweni Mission Hospital. Pali madokotala ochuluka bwanji pano madokotala tikanena kuti ma medical doctors tili awiri koma ma clinical officers tinawo 9. Nthamene munkabwera pano panali madokotala angati? Nthamene ninkabwera pano medical doctor panalibe ndipo chipatala chinali kuti panali nzathu wina wake amene anakhalaponso miyezi yochepa koma kuchokera nthawi iyeyo panali kanthawi kenake kamene chipatala chinakhalanso nthawi yokwana zaka 12 chilibe dokotala. 12 years without a medical doctor. Ndoti kunali anzathu clinical officers amene amayendesa chipatala. Tsopano ino kubwera kupanga chiganizo kuti ndikhala pano ndizigwira pano ntchito saving anthu akumudzi kunjaku madokotala chimene chikumavuta kuti azipita muzipatala zimene zili kumudzi chimakhala chani? Zifukwa ndi zambiri. Ndingakuwuzeni kuti pali anthu ambiri amene amafuna atakagwira ntchito kumudzi koma ndi ochepanso amene amafunanso kupanga zimenezo chifukwa ambiri amadokotala akuliranso kumudzi. Ine ndakulira kumudzi sinakulira mtown yayi ndi chifukwa chake mwinanso kupezeka malo ngati ano si chinthu chovuta kwambiri komanso ndinene kuti anthu ena ambiri ngakhale akulira mtown amafuna atakagwira ntchito kumudzi koma pamakhala zifukwa zingapo zimene zimapangisa kuti mwina anthu asapange chiganizo chimene chocho. Zina zimakhala zifukwa za munthuyo monga dokotala, zina zimakhala zifukwa mwina za boma limene iwe ukugwira mu ntchito, zifukwa zina zimakhala mwina za achaina achipatalacho zinthu zitatu. Koma no kwambiri zimene zili zoti zili pa hoti kwambiri ndi zifukwa zotani zimene zimapangisa kuti mwina dotolo munthu kumaliza school kujako ku medicine wanyamula degree yako akuuze kuti yayi Embangweni ekuyendeni pitani kuchani ku Livingstone ya kuchipatala cha kubudzi kuno sikokha kuno even Roman Catholic ali mzipatala zili kumidzi koma chimavuta nchani? Ndiyambire kwa madokotala pali misconception yonena kuti zinthu zimayenda kukhala mtown imene sizoona ayi. Ine ndi mboni ndakhala kuno chaka chino cha number 4 koma ndi umboni waukulu kwambiri poseraso mwina anzanga angapo amene ali mtown. Chimenecho ndi mbali imodzi mwina imene imakhala kwa dokotala chifukwa Mulungu akafuna kudalitsa munthu saona malo. Geography does not matter when God wants to bless you. He locates you wherever you are. So misconception imeneyo imapezeka kuti mativutanso nthawi zina timakakamira malo ena mwina kuti ndaliso mwina uzondipezera apa ina mwina school kumene amaona ngati kuti ndipite ku school wena ukhala mtown pamene mbali ina ikwa boma zipatala za mission zimathandizidwa ndi boma. Muzapeza kuti nthawi zambiri mwina treatment imene amalandira madokotala amene ali mu mission ndi amene ali mboma imazakhala yosiyana nako ndi anthu safuna zimene zicha. Mwina ma promotion kupezeka kuti sakutani kodi akuma mission aja sapasidwa koma anthu anzawo amene ali mboma ndalama zochera boma komweko anthu akupasidwa promotion. Kuti school mwaphunzira limodzi kalasi imodzi uyu apoti uli ku mission ukhala boma koma wina ali mboma pezoti ya iwe zaka zambiri ku mission zinthu position yomwe ija grade osasintha koma nzako amene ali mboma kupezeka kuti zinthu zanu kuti zikumasintha ndi zimene zetu anthu amathawa kuti zimene zisingapange. Chimene chimakhala vuto chifukwa kuti boma ma mission amabwera to complement government. Komanso azikapezeka kuti munthu amene akupanga compliment ndikusa mulera bwino zimazavutanso chifukwa statistics imene imavuta imakhala ya boma. So that's another problem imene imakhala. Vuto lina limakhala achene cha zipatala chifukwa amaona ngati kuti poti munthu iweyo ndiwe dokotala wasankha kubwera kumuzi uvutike ndesafuna kuti minake akupangise kuti iweyo nawenso uzimva kukoma ndinene chocho. Feel comfortable. Yes chifukwa ngati zimene sizinachitike anthu amathawa chifukwa sungangomutenga munthu ukangomunjika pena pachi koma umene kuti musamalire munthu uja zimveke kuti munthu akusamaliridwa pazikhala motivation. Yes
so madokotala nthawi zina amalephera kupita kumene chifukwa chani kodi cha achaina acha achipatala boma komanso nthawi zina munthu yemwe. Anthu amene ali ku midzi akuvutika bwanji kuti apeze thandizo la zaumoyo ku midzi, ku zipatala zimene zili ku midzi, kutengera kuti madokotala ali kuochepa kumene? Mavuto ndenda ambiri. Ndafunsa dala chifukwa kuno ndadali mkumudzi. 100,000 people amene chipatala chikuthandiza. Ngati madokotala ali ochepa ndiye kuti anthu amene chatani akuvutika. Sikuno kokha. Kwina konso ndi kusumuna mwina sikuno kuli kwabwino. Kwina mwina mapingo office ndi ochepa kumene. Tifoto zene kuti chimachitika nchiyani. Anthu akuvutika bwanji kuti zinthu ziyende bwino? Mavuto ndenda ambiri. Chifukwa choyambirira titengere nkhani ngati ya kupeza chithandizo cha dokotala. Ngati madokotala awo ndochepa ndoti anthu achasanga kumane ndi munthu oyenerera kuti awathandize vuto lawo limene mwina moyo wawo upezeke kuti mapeto ake iwo achira. Ndikupasira chisanzo ndi manena za bambo anga kuti anamwalira chifukwa chakuti atafika pa chipatala anapeza kuti dokotala anali atachokapo kwina kwake kumene kusilera payimba kwene. Ndikupezeti watopa wagona alipo yekha kugwira ntchito usiku masana. Ndikunena kuti sindizuka pombanga tindina pano tinayika. Koma kanakhala kwina kwake kuti mina madokotala alipo angapo atasinthana ndikupezeka kuti mina yake munthu yatani kodi wathandizika. Choyambirira. Chachiwiri, mankhwala. Zipatala za kumuzi zambiri nza mission. Mu report ya 2016 ya chamu ila linazo 80% ya mwina chithandizo imene kuma mizi kwambiri government imene chamu imene imakhala kuthandizaso apo ndi apo. Koma mzana kuti mankhwala achamu amagula okha. Amagula okha. Kupatula ku mankhwala ina ndi ena amene boma limapereka. Ndiye ngati akuvutika mankhwala ndovutika ndoti sangapeze chithandizo. Mapeto ake apezeka kuti atani kodi munthu umaluza moyo umene sumayenera kuti atani kodi sumayenera kuti uluze. Sono manesi kumene amapezeka kuti manesi ndochepa. Manesi palibe zipatala zina mzuzi limene pali nesi yekha. Sizimene akukhala chonchi yayi. Pali nesi yekha. Nesi mwina apezeka nthawi ina yakenso akuchokaso boma likapanga ma interview akuchokaso commission umapitaso kuchani kodi mapitaso mboma. Imene tikuyipanga compliment ndikumamulemba be munthu uja kumasungabe. So mavuto amakhala ambiri ndoti anthu apeza kuti akuvutika pamene sizimene kuti zitero yayi. Mayendedwe kumene ndipaka nthawi kuti mukamve kuti chipatala cha mission imene chalandira galimoto kuchokera ku boma. Zimatenga nthawi kwambiri. Koma muzapeza nina maboma akupasidwa magalimoto, muzipatala za boma akupasidwa magalimoto, koma ma mission zimatenga nthawi. Mwina mabungu yako ndiye sikhala priority mission. Amambaga yema district hospitals awo kile kati kuti amwete thandizo ku mission kapena. Komanso pa district hospital kuti mukaona kuti mwina amanena kuti ma ambulance mwakhale ma patient azatenge zimavutanso chifukwa nawonso amakhaso ndi budget yawo ndimene amayendesera zinthu. So ndi system yoti ikufunika kuti ndithu boma ndi chamu atayituwira bwinobwino ndikuona kuti ifewe complements, therefore tithandizane kuti tingamayende bwanji. So transport is also a very big issue which is affecting a lot. Pali anthu amene akuphunzira pano mzipatala makamaka akuphunzira ku skulu ya ukachenjede zintchito za chipatala zomwezi. Sangakhale madokotala okha yayi koma ana mwina kumene clinical officer mwina tifotokozereni kuona kuti mungapatse chimbiso chotani kuona kuti kunonso ndi kumalo kuti akhoza khala kapena kuti zipatala amene zili ku midzi atha kukhala. Ineyo mena nenera paja kuti kusuntha kwa munthu amakhala ma ambitions amene ali nawo komanso sogolo limene akuzifunira iye mwini. Koma tiziwe ichi kuti Mulungu ndamene amasogolera moyo wathu, ndamene anatilenga, ndamene akuziwa kumene tifuna tipite, komanso ndamene amatipasa zoyenereza kuti tikafike kumene akufuna tikafike. Mulungu amachita zimenezo paliponse. Komanso muziwe kuti anthu amene amakhala kumuzi ndi anthu a Mulungu. Pamene wina wazipereka kuti akathandize, Mulungu sangakusiya chimodzimodzi. Kubwera malo ngati ano azakupangisaniso inuyo madokotala amene muli mukuona ngati kuti si chabwino kupita kumamizi kuti akakukwaniriseni zimene mukufuna. Ine ndinabwera pano 3 years ago koma Mulungu wadichita zazikulu. I've been to America, I've been to China in the shortest period of time and other countries, but at the same time God has opened another door. Ukapanga school kunja school sayabwino kwambiri kuchokera kumuzi.
so it's possible ndithu very possible from here kuchokera kumudzi kuno very utopanga za mphamvu very zakupya possible very possible koma zimayenera kuti ziyambire mindset kusintha kudziwa kuti mulungu amadalitsa munthu kuchokera malo ena aliwonse ndeti sapusisidwe ndikunena kuti mina ndikakhala ku Mzuzu ndikakhala ku Lilongwe ndikakhala ku Blantyre ndiye kuti mulungu andidalitsa ndipanga zakuti ayi chabwino ndimafuna tipite ku break koma ndisanatero ngati panopo mene mukuonera chipata chino chofa mwakhalapo zaka 4 yeah. mavuto inde mwina kuti ndiwochuluka anthu inde amathandiza zindizi koma ndimafuna ndidziwa kuna kuti pali kuthekera kuti zipatala zakuno kumudzi zingatukuke anthuso kumanena kuti akulandira ma service abwino kuchokera ku chipatala zakumudzi very possible ndipo zimene ndikumene tikulowerako ndipo zichitika ikamata 3-5 years time muona ndithu kuti shape ikusintha ya health services kuno kumudzi munthu ukhozo zati yaye natumiza bambo anga chwa kumudzi apita kuchipata cha mission kumati athandizika ndi zimene zinkachitika kale but something happened kale chipata zidali mphamvu za kumudzi yes we were talking of 1800s zipata zimene zikuyamba zinali za mphamvu kwambiri kenako they were overtaken but something happened but now God is doing it and we are getting back to that and in 5 years time this glory will be restored zipatala zimene zili kumudzi kuti kubwere madotolo ochuluka titani ngati dziko choyambirira amene anenera mucha boma lizindikire kuti ma mission hospitals ndothandizira udindo umene ali nawo wopereka chithandizo cha umoyo kwa wina aliyense amene ali mudziko akaona ma mission hospitals in that way zithandiziranso kuti mwina kumvana azimvana bwino komanso anthu ife madokotala tizindikire kuti paliponse pamene ungapezeke zabwino zimene mulungu atafuna zichitikira moyo wako zikuzokuchitika tikatere ndoti zinthu ziyenda bwino zichokere ku mtima kwa yes apart from boma kuti boma lalowererapo yes lakuonza ti ma conditions lititi kobe at least be munthu khaibe ndi mtima olifanika kugwira kuchito kumudzi yes osati boma lokha achane cha zipatala komanso kucham chifukwa cham anthu ife tili under cham so cham achane cha zipatala boma atatuwa they should understand each other as the partners komanso kuti tingapange bwanji to improve the services but do you think it's possible very possible boma eni zipatala yes ndi dorolo amene waphunzira it's very possible to work together is it possible very possible and I believe we are getting into that direction but how what is needed first of all is meant kuyankhulira ababa kuti kukumbusana chifukwa nthawi zandi matha kuyiwala tikayiwala umatha kupanga zinthu zoti sizikuthandiza kukumbusana kuti ma mission hospitals aliko kuti athandizire ngati akuthandizira munthu amene akuthandizira sungampange chipongo chifukwa ndi munthu oti ukwenera uzimunyengerera muyendere limodzi komanso mukatere ndoti mapeto ake zipezeka kuti mukukwanirisa chimene mufuna mutakwaniritsa komanso anthu fe chifukwa ndewu ija imakhala ngati kuti mukionera patali anthu akaona kuti yayi kukhala ngati ukuku awaona ngati a team B anthu amathawa ndifeche madotolo ambiri amaona kuti yayi sindingapite mboma panali nthawi ina yake anthu amachoka mboma amapita kuchamu sinalinso nkhani yabwino imeneyo chifukwa sizina kukhala chonchi anthu ngati muli mapartners sina kukhala chonchi panopa chimene chikuchitika anthu amachoka mchamu amapita mboma kutanza kuti zinthu sizinakonzedwe tikufuna nthawi itafika yoti anthu kukhala mboma ndi kukhala mchamu aziona ngati chimozimozi tingoyerekeza kuti chipatala chino chachitseka kuti Imbangweni hospital yalephera it is failing to provide the quality health service kwa anthu 100,000 amene ali kuno mukuona ngati what can be the impact ndafunsana because I want to prove kuti muchite prove kuna kuti it's very important kuti zipatala ngati zinozo azizipanga equip kapena zizikhala ndi thundi zipangizo zokwanira madotolo okwanira komanso zipeka ma service abwino kwa anthu impact yake ikhazokhala yaikulu and chimene mwanenacho ndi chimene ndimayankhula kwambiri ndi anzanga amene timakhala tikumana mboma kwauza kuti tiye tigwirizane pa nkhani iyi chifukwa zikandisokonekera kunoko statistics ya district isokonekera komanso ya dziko izasokonekera
ndi timayenera tizigwira ntchito limodzi chifukwa amene mwaneneramu ndi malo aku tikuthandiza anthu ambiri. Chipatala china chitangoti chitsekedwe anthu ambiri amwalira, anthu ambiri apezeka kuti alephera kupeza chithandizo chimene chingapangise iwo kuti apezeke kuti akhale moyo, komanso ena akhala moyo komabe akhala opanda thanzi. Chitukuko chipezeke kuti mapeto yake chikutani kodi chikusaliraso mbuyo, ndipo zimene zipanganso affect ziko chifukwa cha mtunda. mitunda ndi ayitalitali chifukwa ndakuwuzani kuti health center yathu 72 kilometers kuchokera pamene tili ife pano, andichoka pano kafika ku district hospital ndi 45 kilometers. China chipatala chathu chili pa 27 kilometers kumene ndi 5 kilometers kuchoka chipatala chimene chokafika ku border ya Zambia, koma koseku iliko ndi mission. Chabwino, tipite ku break. Tikachoka kumene koko tidzapitirize bwinobwino kuchoka pamene tasirapa komanso tidzalowe deep pa zomwe chipatala chikuchita pofuna kuthetsa vuto limene mukuchita mukumana nalo la kusoweka kwa madotolo mu zipatala zimene zili kumudzi. Ndiye tibwe kuchoka ku break tikhaso limodzi zomwe kwambiri. Mmene mutu ndi mmene tikuchitira mpulogalamu ya lero ya Tchutchutchu pano pa Times. Lero lino tikucheza ndi Dr. Kondwani Zyambo. Iwo watu ndi mkulu wa chipatala cha mishoni cha Embangweni. Ndi chikhulupiriro cheza kwathu kuchita bwino. Tiyeni tikumane mchigawo chachiwiri. Tikulandeni chigawo chachiwiri chomwenso chigawo chomaliza cha programu ya Tchutchutchu pano pa Times. Lero lino tikucheza ndi Dr. Kondwani Zyambo. Iwo watu ndi mkulu wa chipatala cha mishoni cha Embangweni. Ndi dotolo anatenga chiganizo chokagwira ntchito ku chipatala cha kumidzi ngati chino. Tiyeni tikhale limodzi. Tinasira ponena kuti chipatala chino kuti tingoyerekeza kuti achitseka ndi kuti anthu ambiri ochuluka kumidziko avutika. Koma no ngati chipatala muchita chali mwe kuti ngati zimene zizi mwina zisadzachitike kapena kuti muzipatala muzikhala madotolo. You know, chifukwa sitingangosira boma yokha kuti boma koma no chipatala chimene chizenga initiative. Mukumatani inu? You know, as a good leader, you are supposed to be breeding followers. Breeding leaders that will take over after you. Mera nenera mucha kuti panopa titaona vuto limenelo tinaona kuti chofunikira kwambiri kuti tipezeke kuti tiyambise program imene izipanga expose, number one, the hospital to its prospective medical doctors. Chachiwiri kuti this catchment area imene imapezeka kuti nthawi zambiri persistently is being faced only with a single doctor against all this population, kupezeke kuti madokotala azipezeka in their early ages of profession or amene ali in their clinical years. So tinayambisa program in 2018 imene timayitchula kuti medical student vacation fund. What happens here is that we write proposals to various people of goodwill explaining problems menda nena muja kumaso ndi setting ya chipatala chathu, to tell them kuti ife mukuona pano ife sitikhala pano forever. There will be a time when we will also retire. I'm retiring in 2044. But what will happen after 2044? There should be somebody else already as a body. He's knowing this place. He's acclimatizing himself to the environment. He's also loving this place. You know, love develops. You know what I mean? So as yamba akukonda malo ano komanso system yathu. Ndetinayambisa program iyi kuti tichite expose young doctors. Then we get medical students from College of Medicine, Malawians. What's the name of the program? It's called MESIVA,
so medical student vacation fund program mena nena muja kuti timapempha ndalama kwa anthu akufuna kwabwino kuti atithandizire ndicho linga choti ma medical students akakhala in their clinical years azibwera kuzagwira ntchito under our supervision if I'm qualified. In that process we make them love the place, we make them understand the importance of saving somebody else amene ali kumuzi, and we believe that one day mmodzi mwa iwo abwere kuzarani kuzagwira ntchito pano. Now who are these people amene we get on board? We get on board medical students who are in their clinical years. Ku college kwathu tikamati clinical years we mean starting from third year kuzafika final year. So the higher the class ya clinical year, the higher the chance for you to be taken on board. Then again timatenga ma medical doctors amene angomaliza school angokhonza they are waiting now for internship. Timatenga us on board. But at the same time we also take amene amaliza kumene internship, they've just finished the internship but they are waiting to be employed somewhere else. We also get them on board. But also my clinical officers amene anapanga clinical officer training yao koma anapita so college of medicine kukapanga upgrade amene jalikali ndi background ya clinical area ndeti maatenga so amene at any level of their study at college of medicine amabwera so through application. But we make sure that everybody who comes has to be a paid up member by medical council. You know, so ungakugwira ma patient usali a paid up member. You are supposed to be you have to be accepted into the program yoti uzi takugwira ma patient. Nde koma no zose mupangazi cholinga kunena kuti doro amene ndi mwana school akendi passion nena kuti I can save kunja makamaka kumadera kumidzi. Yeah, you know Mr. Sam, you should understand kuti Malawi muno right mulikacha ina yake yoti anthu ena anakulira kumuzi kena kwanapita town anawa maganiza kupita kumuzi amati kuli afiti they don't know about life in the village. They pass through it, they can reason to properly iwo chifukwa kuti anapita kumuzi kuja and they grew up there. Koma anawa maganiza kupita kumuzi. This program exposes anawacha kuti abwere fika kuna kuliba afiti kana ndi mission kumuzi kwa sangapite but whilst here panomba kama intercessory prayer pana. Oh yes, we pray every day. So we expose them kuti makolo anu kapena achibale anu anachokera ku fika ukamakhala town muja kumipanda kuja moyo suma uziwa bwino koma when you come this side you define life in a different way. Umaona mene anthu akuzuzikira kumudzi kuti apeze access to health services. Yes. Komanso even as a medical student umazapezeka kuti wapanga china chake chimene chasintha moyo wa munthu zimene zijazima kupangisa iweyo kuti uone ntchito yako ya udokotala kukhala ina yake yoti ndi ntchito yoti ikusintha moyo wa munthu and that satisfies you. Chimene chimapangisa dokotala kuti apezeke kuti zake ziziyenda akaona munthu amene samapeza bwino akupeza bwino umagona bwino. Koma munthu akamwalira munthu amene anabwera akudwala zinthu sizikuyenda iwenso dokotala supeza bwino mthu. You feel bad. So anthu aja as a medical student akaona chimene chakuti zikuchitika amamva bwino. As young doctors amaona kuti yeah I can make a difference. Zimapangisa kuti now also they should love to go and make a difference. Nde akabwera panopo mmasamala bwanji chifukwa ngasi muzone mukambaso ena amakati achokera kumpanda. Oh yeah. Achokera ndithu kumalo ndithu ochitika bwino ndithu ndiye mudzabweretse kuno kuonera kuti kulibe sitolo zikulu kuno akapita nditi mpaka grocery mmapatsa chani kuti akhale ndithu timapasa zofunikira zambiri. China chimene mungadziwe Mr. Sam ndi chakuti ifeyo training yathu college of medicine imatiphunzitsa kale kuti tizikhala ndi picture yokuthandiza anthu amene ndovutika. Ndi program inake tikamaphunzira ku college timachina kuti learning by living. Timakhala kutumizidwanso mmamizi andi zimasangalatsa kwambiri akamakuponyani mukapeza nyumba ya malata nthawi zina amati apaya ndi amakusakira nyumba ya mauzu ndi kumakhala anzathu ena kuti mina
matoilet oti enawo sanaonepo ndi amafunsa kuti sunapa zikhala bwanji kuti iye haipita momwemo ukaona kuti zitha bwanji muphunzira so it's not very different. Ambiri mwa iwo amakhala kuti kamoyo kameneko anadusamo kale komabe ife kunoko timatengera level ina chifukwa kunoko timaonesesa kuti tapasa ndalama pa mwezi zimene mwina sizimachitika tiphunzira college timaonesa kuti pa mwezi azilandira kandalama nditu kabwino komanso chifukwa timadziwa kuti monga medical student amayenera kuti azisaka information tsiku ndi tsiku timaonesa kuti apase free wifi, free internet. as a browser They should be able to browse, look for information, because timakati kufusa mafuso, timakati kuwapasa some assignment, they have to make presentations. For them to do all that and get information that is evidence-based but also recent, they have to do to search for that information. Timaonesesa kuti tinaika ku guest house yechipatala, free water, free electricity, and other amenities. And timaonesesa kuti once in a while we take them for a hike, just to make them not feel very bad. Then we take them out for hikes sometimes, and something which will make them also forget home. But where are you getting the funds? Chifani mzodi zimene mpanga zoto ndi kuti ni makobedi. Oh yeah. Kapena pano mumapanga ndama zambiri? Ayi, palibe chipatala cha mission chimene chingakakuze kuti ife tupano tupanga ndalama zambiri, because we are not a profit making institution. Zambiri zimene timachita zimakhala based on support. So it's a question of selling an idea to people of goodwill. Agaichita buy once they bought the idea, they subscribe to that ideology, they support you. So if you like this program, tina alemba soma propose kwanzatu kwa olongosolera history ya chipatala kuti chipatala ichi Malawi munomo anthu ambiri odziwika bwino kuti ndikuchulireni mukuzodabwa anabadwira pano, koma chipatala ichi chinapezeka kuti chinapita pansi, chipatala chimapezeka kuti anthu kuti azagwireko ntchito akukana kapena akuzangosuzumirako ndikumatani kodi ndikumadusa. You can't move that way. Tikufuna titabwerera, koma kuti tibwerere tikufuna kuti anthu azikhala, tifuna titapanga ichi chimodzi mwa icho tinanena kuti tifuna kuti anthu at least at their earliest age of their at earliest stage of their trainings, makamaka madokotala azikhala akuziwiratu za malo awawa, komanso tiasamalire. Then from there we believe that one of them one day azakumbuka malo ano, and I believe that one day we'll testify to this. Akuthandiza kwambiri ndakunja kapena mdziko muno. So far kapena nzanthu akunja izo zazulu. Anthu akuno ku Malawi ndife othekera kupanga zinthu, koma mudzindikire kuti nthawi zambiri zimavuta kuti timasuke ndikuthandiza tizithandize, koma panopa ndinganene kuti anthu ambiri akhala kuthandiza ndi akunja, koma ndinachikhulupiriro kuti ena Malawi makamaka mwina program iyi ikatha akhala kundimbira mafoni kuti ayi program ija tayikonda tikufuna titathandiza, chifukwa ndi program yoti it's really helping the community, and it's my wish that itafalikira usati only here at Mbangweni, koma mwina itapita even zipatala zina za mission zambiri kapena so even campus. Mundi gulu la madokotala. Yeah. Limene ndithu limatsogoledwa ndi mmasankhathu committee imene imatsogolera gulu limene chita madokotala lecha. Anthu amakanthu mamembala gulu limene lichalo. Yeah. Mavuto amene wawawa amene zipatala zizi zikumana nawo akwadziwa mavuto amene ngati akwadziwa akuthandiza bwanji kuti at least mutukuke limodzi. Lija ndi gulu limene lili ndi secretariat sindingayankhulire, ineso ndi modzi mwawo mapanga approach. Yes, timakumana komabe I would say kuti they are aware of this. Recently tinali ndi program imene tinachita involve, and they indicated that they are aware, and also anali okondwa kuti this program seems to be in line with what they want to achieve in their strategic plan. So in that way we feel like we did imbali no. So program is made in a yambira limodzi ndi akakuona mukhangati pachibale ndithu. Because I would want to challenge you that ndimanena paja kuti people have the will to go and work kunja kumamidzi, koma sometimes system imalepheresa. I'll give an example kuti program iyi so far it has seen 28 medical students and
young doctors who have passed through it. Koma, I've received hundreds of applications. And hofuna kubwera. Koma, we could not keep all of them. Matenga ngati. Maximum 6. Chifukwa, we don't want to also get lots of people who are not supervised. We want people akabwera, they have to be supervised. They have to be with us. But if we get a lot of people, it means they won't be supervised, and that can be dangerous and it's not ethical. So 6 is so far what we've gotten as the highest number. Yeah, and the minimum has been 3. Pano tili pano akuluakulu kuchokera ku nduna kukuonerani ena kutsatani pa wireless. Mungapatse malangizo otani kunena kuti dziko ngati la Malawili nkuchita bwino pa nkhani ya za umoyo, madotolo nkumakhala nawo ndithu kuzipatala za kumidzi, komanso amene akuphunzitsa sukuluwa nkukhala ndi interest kuti ndikagwira ku chipatala cha kumuzi ngati kuyamba ngweni. Tawuzeni akutsatirani chili mukambirazi. Unduna utiwo waza umoyo ndayamika. Choma unduna ndi achoka. Ndinene kuti sindinena ku unduna kokhako. Mene ndanena muja kuti nkhani iyi is multifaceted. Kuti tikapezeke kuti chithandizo chabwera kumudzi is multifaceted. Number 1, unduna waza umoyo. Chimene ninganene nchakuti aone cham kapena zipatala za mission as partners and not competitors. Chifukwa, if you compete with somebody, ndizichamapezeka kuti simungathandizane kwenikweni. Nanga sikufuna kuti wina awine, koma tionane ngati ma partners, not on paper but also in practice. Okay? But also in practice. Zimeneona zichakuti anthu akamachita promoted ngati mboma, remember also anthu amene ali mchani kodi ali mchama. Osa dokotala amene ali government pang'ono wakwera waku mission zaka zambirimbiri akungotuwa. Anthu sangapiteko kagwira ntchito ma mission. Athamangira kuboma. Anthu apita kuboma. Koma munthu amene akuvutika kumuzi kuja ndi udindoso wa boma kuti likantani kodi likanthandize. Chimodzimodzi ngakhale manesi ndi wina aliyense amene akugwira ntchito onse aonedwe level imodzi. Ma benefits amene akupezeka ukuku to some extent asachite kusiyana kwambiri ndi ma benefits amene anthu akupeza ma mission. Waku mission asaoneke ngati wa team B yayi. Onse aoneke ngati ndi team imodzi, koma wina mwina ali chadeka pa bench ku warming kuti aneso ndilo on ground. Kwa china cha zipatala. Pamene anthu akugwira ntchito pa mission tiasamalire. Timathakhaso mwina ndi upangi, timathakhaso ndi ability yoti tikuzokwapezera ma incentives ena ndi ena ndizina ngati tingakwanise tisasire boma lokha. Tioneseze kuti anthu akusamalirwa. Anthu akusamalirwa ku school. Anthu ambiri amafuna atapita ku school. Osati munthu khala zaka zambirimbiri ku school osapita. Unakafuna kupita ku school mankanizaso. Anthu sangabwereko. So zimisezo tizikati kuti tizikuona manyumba okhala. Komanso kwa madokotala kapena kunena kuti ogwira ntchito azindikire kuti Mulungu amadalitsa munthu posaona kumene ali. God does not look at geography to bless you. Ukozokhala ku mission, ukozokhala mboma, Mulungu ndikudalitsa chimodzimodzi. Nthawi zina ukakhala ku mission kudalitsa so kwambiri posa nthawi imene ukatanga mboma. Zotheka ndithu. Zotheka ndithu. Sikuti mkuboma kokhaya. Maumboni ndi alipo. Ngati simdali ku amene simuli kuno kumudzi. Oh yes. And mugwira bwino. Oh yes. You have your family here. Oh yes. Of course my family. I would say my wife is not here because my wife is in government. Oh, ni mwananga anapita ku town. I know. But she's close. Kuti this verse kudazi ambo atha. No. Apparently, mkazi wanga ndamuziratu. The time I was proposing her, she's also a medical doctor. I told her kuti I'll work in ndikagwira ntchito kumuzi. So before you say yes, take that into consideration. Yes, so I was very honest with her. Before you say yes, take that into consideration. Kuti amuna akha kumudzi. Yes. Maono maliza nthawi ya njira. Mawanga omaliza ndonena kuti tizindikire kuti ndi udindo wathu monga madokotala komanso amene Mulungu atidalitsa kuti tikhale mu profession ina yake kuti tikathandizireso not anthu only antawo komanso anthu amene ali kumudzi. Ndipo pamene tapeza danga tiye tichite motero. Tikuzokhala ku town komabe tikumbukire whether through outreaches tikuzo kumapita tsiku lina lake ndikatani kodi ndikathandizira. Zimenezo zitipangisa kuti dziko lathu litukuke komanso dziko lathu likhale ndi umoyo wangwiro. Yayi tiyamikire kwambiri Dr. Zgambo chifukwa kuti vomereze tibwere kuno komanso kuti tidzacheze
ndili chikhulupiriro kucheza kwathu kwathandizira madotolo amene mwina make ali zaka 64 amene thaona kuti no ndithu wagwachita kumudzi chifukwa inu muli kuno kumudzi komanso tikhulupirira aboma ndi ena nawonso ayi ndithu nawonso atolera information kuchokera kuno kumudzi live pano pa Times ndi chikhulupiriro kadzabwera kuno muzativomereza mundilolandiridwa ndithu kuno kukhale kwathu fikani ndithu ponse pano pa chalichi pa mission ndi nthawi zambiri timalandira anthu ngati inu ndikulandireni paseni uthenga mupite mutatembenuka mtima. ndathokoza kwambiri zikomo pamene pato ndiye pamapeto pa programu ya lero ya Tchutchutchu pano pa Times. Lero lino ndakutengerani a Dr. Kondwani Ziambo. Iwowa ndi dotolo ndipo adapanga chiganizo chokagwira ntchito ku chipatala chakumudzi ngati cha Mbangweni. Dzina langa ndine Samu Kalimira ndipo ndi chikhulupiriro kuti kuyeza kwathu kukuthandizani makamaka inu adotolo boma komanso ngati dziko. Bwino nonse.